Samgöngur hafa raskast vegna veðurs í dag. Vegum hefur verið lokað víða um sunnanvert landið og öllu innanlandsflugi var aflýst frá hádegi. Útlit er fyrir versnandi veður í kvöld. Vopnabræður Hauks Hilmarssonar sem börðust með honum í Afrín héraði í fyrra eru þess fullvissir að hann hafi fallið þar. Haukur komst til Afrín með því að gerbreyta útliti sínu. 10 létust og 30 voru fluttir á sjúkrahús eftir stórbruna í fjölbýlishúsi í miðborg Parísar í gær. Andlega veik kona var handtekin grunuð að hafa kveikt í húsinu. Stefnt er að 200 milljarða vegaframkvæmdum á næstu 5 árum. Tæpa 60 milljarða á að fá með veggjöldum á suðvesturhorninu. Tekist er á samgöngu áætlun á Alþingi nú. Íslandsmet var slegið í gangagreftri í síðustu viku þegar Dýrafjarðargöng lengdust 111 metra. Göngin eru nú orðin tæplega 4,5 kilometri og eru 850 metrar eftir ógrafnir. Komið í sæl. Talsverð röskun hefur verið á samgöngum í dag vegna veðurs. Veginum með Mosfellsheiði, Þingvelli og Lyngdalsheiði var lokað fyrir umferð síðdegis og Suðurlandsvegur á milli Hvolsvallar og Víkur hefur verið lokaður frá því eftir hádegi. Nú stuttu fyrir frétti var síðan lokað á Sandskeiði, Hellisheiði og Þrengslum og á Kjalarnesi er vegagerðin reiðubúin að loka ef þörf krefur. Öllu innanlandsflugi var aflýst eftir hádegi í dag vegna hvassviðris og það er áfram spáð vonsku veðri fram eftir kvöldi en draga á úr vindi í nótt. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, hann á Hvolsvelli. Höskuldur Kári, ja, hvernig eru aðstæður hjá þér núna? Ja, þetta kemur svona í kviðum og þær öflugustu hafa mælst 50 metrar á sekundu að mér skilst. Og hérna fyrir aftan mig hefur veginu verið lokað og var lokað klukkan 1 í dag. Og hjá mér er Magnús Kristjánsson, formaður björgunarfélagsins hér á Hvolsvelli. En hvernig hefur þetta gengið hjá okkur í dag? Þetta hefur gengið bara þokkalega. Það er svona taka flestir vel í þessa lokun og sýna þessu alveg góðan skilning. Og eins og sagði þá skelltum við lás hérna klukkan 1 og erum með svona hálfgerða soft lokun frá Hvolsvelli að Markarfljóti sem þýðir raun og veru við hleypum heimamönnum hérna til sín niður í Landeyjar en raun og allt sem er að fara austar en Markarfljót er bara lokað og læs. Er vitað einhver óhöpp? Það var engin óhöpp orðið hérna á svæðinu neinstar í kring, engin svona teljandi óhöpp og eina sem við vitum að það var eitthvað aðeins lausta þaki í Vestmannaeyjum en það var eitthvað bara algjör smáraði. En hvað með ferðamenn sem að, já maður heyrði einhverja ferðamenn sem að eru fastir hérna fyrir austan? Já, þeir eru bara samanvæða með ferðamennina hérna í raun og veru. Þeir bara verða bíðahangli veðrið slotar og koma sér fyrir á góðum stað. Hér eru við reyndum það heppin að það er hérna hostel hérna á svæðinu sem opnaði dyrnar og er að sýna einhverja mynd á skjá og hérna frýtt popcorn og frýtt te og kaffi handa fólki sem er að bíða af þessu veðrið. Og það eru margir sem bíða þar? Það er einhver töluverður fjöldi fólki sem hefur lagt leið sína þangað. Við höfum bent þeim á að fara hérna yfir á Midgard. Ein spurning að lokum, ja, hvenær gerir ráð fyrir því að opna veginn á ný? Það er talað á þessa stundu að svona opnun gæti átt sér stað í kringum miðnættið. Takk kærlega fyrir þetta. En veðrið hefur ekki bara haft áhrif á samgöngur því þíðan sem fylgir getur einnig skapað hættur. Mikill snjór og frost hefur verið á höfuðborgarsvæðinu undanfarið með þeim afleiðingum að klaki og snjóhengjur hafa myndast á húsþökkum. Nú þegar hitastigið er komið upp fyrir frostmark er hætta á að herlegheitin hrynji niður og kremji hvað sem fyrir verður. Hér gefur þakrenna sig og fer hérna niður á borð og skemmir það en sem betur fer þá var engin þar til staðar undir. Bara þessi smábútur er svona cirka 20 kíló, þannig að það er ótrúleg þyngd sem að er í þessu þegar þetta dettur niður. Og svona er þetta alveg ótrúlega víða, það er rosalega mikill klaki sem að er á þökum og hann á eftir að koma meira og minna allir niður og núna þegar það er líka komið svona hávaðarok að þá náttúrulega bara getur hann fokið til, ekki endilega fallið beint niður, þannig að það er ótrúlega mikilvægt að fólk sé að gæta vel að hvað er undir húsþökum. Það er nú kannski ekki að spyrja það á leikslokum ef einhver manneski að fengi svona klump í höfuðið? Nei, hún allavega myndi ekki sleppa ósköddu frá því, hún myndi slasa sig, það er alveg á hreinu. Síðan er það líka að þegar núna blotar í snjónum að þá er hætta á að það byrja að leka inn
um sprungur á húsum. Og það er sérstaklega við eins og svalir og tröppur að fólk sé meðvitað og sé að moka burt snjóin sem þar er byrjaður að þynna. Það er allavega hægt að gera hvað, það er voða lítið hægt að gera varðandi þessar stóru klaka snjóhengjur sem við sjáum ofan á húsinu. Fólk á náttúrulega alls ekki að fara upp á þök og koma sér í hættu, en það þarf samt að bregðast við. Það þarf þá að afmarka svæðin ef að það er ekki hægt að koma því öðruvísi niður. Já, nú liggum bara beinast að spyrja þig, hvað svo? Hvað gerist í kvöld, nótt og á morgun? Já, það má eiginlega segja að veðrið sé svona að komast í hámark núna og það verður ansi slæmt í kvöld, svona frammyndi miðnætti. Já. Þannig að í kvöld... Á þessu svæði. Já, þannig í kvöld er bara best að vera heima. Já, síðan, alla, fyrir alla á Suðurlandi. Já. Já, og síðan í nótt að þá fær nú að draga úr vindinum og það verður nú svona... komið svona munskaplega veðri fyrirmáli en að suðvesturhorninu en það verður hvass norðaustan átt á morgun og það gæti orðið nokkuð hvasst á bæði vestfjörðum og suðaustulandi á morgun. Þannig að það er allt opið ennþá hvort það verður eitthvað ferðaveður á morgun. Já, það verður leiðilegt að ferðaveður á morgun þannig að þó að þetta versta sé búið í svona þegar kem fram á nóttina þá er þetta samt ekki alveg búið. Takk fyrir það, þú ferð svo yfir þetta hérna rétt eftir. Og við snúum okkur að allt öðru. Vopnabræður Hauks Hilmarssonar sem börðist með honum í Sýrlandi fyrra segja hann hafa fallið í Afrín hérað í tyrknesku sprengiregni. Nýtt myndband sýnir hvernig Haukur breytti meðalans útliti sínum til að komast til Afrín í gegnum svæði sem voru undir yfirráðum stjórnarhers Assad Sýrlandsforseta og Rússa. Það kom flestum í opna skjöldu þegar fregnir bárust af því að Hauks Hilmarssonar, þekkt íslensks aðgerðasinna, væri saknað eftir harðabardaga í Afrín héraði í norðvestur Sýrlandi. Arnar Þórisson, dagskrárgerðarmaður í fréttaskýringaþættinum Kveik, fór á slóðir Hauks í haust. Hann ræddi þar við marga vini og vopnabræður Hauks úr frelsisveitum Kurda, Upsilon PG, en Haukur fór til að leggja baráttu þeirra lið. Það er með sér hinn, það er frá Æsland, það er mér, þú standið svo þetta er til að þeirra lúsina frá sjáfa. Hann barðist meðal annars við Daes í Rakka mánuðum saman, þar til samtökin rökluðust þaðan haustið 2017. Afrín hérað var hins vegar undir stjórn frelsisveita Kurda þar til snemma árs í fyrra, þegar tyrkneskar hersveitir réðust þar inn. Haukur var stöðvaður á leið þangað af sveitum Assads og Rússa, því hann var ljós yfirlitum. Með því að lita hárið svart og andlitið dökkt tókst honum á endanum að komast í gegn. Tyrkir náðu yfirráðum í Afrín í mars eftir 3 mánaða harða bardaga og Hauks hefur nú verið saknað í tæft ár. Bizler daha sonraki süreçlerde şehit düşüşünün yaklaşık bir gün sonrasında hızla alana girmeye ve Şahin yoldaşın naaşını almaya çalıştı bir grup yoldaşımız. Girmeye çalıştılar fakat Şahin yoldaşın şehit düştüğü bölge esasen çete ve Türk ordusu tarafından işgal edilmişti ve buraya da tank ve ağır silahlarını yerleştirmişlerdi ve daha sonrasında tekrar bir adım atma şansı kalmamıştı. Tyrkir hafa ekki leift neinum að sækja líkamsleifar fallina, þótt að sé brot á genfarsáttmálanum. Rætt er við Arnar Þórisson í Kastljósi hér strax eftir fréttir og ítarlega fjallaðum ferðans til Sýrlands í Kveik klukkan 20. 10 eru látnir og meir en 30 á sjúkrahúsi eftir bruna í fjölbýlishúsi í París í nótt. Húsið var nánast alelda og tók 5 klukkustundir að slökkva eldin. Fertug kona er í haldi í lögreglu grunuðum að hafa kveikt í húsinu. Konan hefur lengi átt við andleg veikindi að stríða. Hún býr í húsinu og lögregla fann hana fyrir utan það þar sem hún fylgdist með eldinum. Sjónarvottar fylgdust með örvæntingarfullum íbúum húsins reyna að komast undan eldinum. Flammes sortaient partout. Il y avait les gens qui hurlaient aux fenêtres, mais qui hurlaient pour leur vie. On sentait vraiment au feu, il y a le feu, il y a le feu. On entendait les gens hurler. C'était très choquant, très impressionnant. Meira en 200 slökkviliðsmenn börðust við eldinn í 8 klukkustundir. Je voudrais saluer l'immense mobilisation des sapeurs-pompiers de Paris. Près de 250 personnes sont immédiatement intervenues et au fil de la nuit ont sauvé plus de 50 personnes dans des conditions réellement exceptionnelles, étage par étage. Ils ont gravi les 8 étages de cet immeuble et sauvé le plus grand nombre de vies possible. 50 personnes dans cet immeuble ont ainsi été sauvées.
Stórar samgönguframkvæmdir eru framundan á Vestfjörðum en Norðurland stendur vel eftir miklar og dýrar framkvæmdir undanfarin ár. Veggjöld eiga að skila tæpum 60 milljörðum á Suðvesturlandi. Í 5 ára samgönguáætlun gert ráð fyrir 190 milljörðum, þar af 160 í vegi. Meiri hluti umhverfis- og samgöngunefndar telur þörfin allt að 400 milljarða og vill að veggjöld brúi bilið eitthvað en minni hlutin ósammála því. Allir vilja bæta öryggi, en síðustu 2 ár hafa nær 30 dáið í umferðinni og nokkur hundruð slasast alvarlega. Meiri hluti nefndarinnar leggur til að veggjöld fjármagni framkvæmdir á 3 svæðum til að auka öryggi. Á suðursvæði 1 eru lagðar til framkvæmdir á 4 stöðum, brú á Ölfusá, Biskupstungnabraut og Kömbunum, Skeiðarvegamótum og í Skógarhlíðabrekku í Þrengslum. Alls eru þetta 35 kílómetrar og eiga að kosta rúma 19 milljarða króna. Í Reykjavík og nágrenni eru 10 staðir, meðal annars Bæjarháls, Kjalarnes, Reykjanesbraut, Breiðholtsbraut og Grindavíkurvegur. Alls 50 kílómetrar og eiga að kosta 32 milljarða króna. Síðan lagður til 30 km kafli á Akrafjallsvegi sem kostar 6 milljarða. Þetta eru þá 115 km af svæðum á Suður- og Vesturlandi sem kostar rúma 57 milljarða sem veggjöld almennings eiga að greiða. Á Norðurlandi hafa verið gerðar miklar samgöngubætur á undanförnum árum. Vaðlaheiðagöng eru auðvitað nærtækasta dæmið, framkvæmd upp á 17 milljarða sem á að greiða upp með veggjöldum. Nú spurning hvort kvótinn sé búinn eða staðan hreinlega nægilega góð vegna þess að það lítið stórar vegaframkvæmdir í þessum landshluta á allra næstu árum. Meiri hlutin vill þó flýta endurbótum á Langanesströnd og ljúka á næstu árum. Síðan hefjast langþráðar framkvæmdir á Brekknaheiði. Þá á að klára Dettifossveg á næstu 2 árum. Á næstu 5 árum á að fara í nokkra framkvæmdir á Austurlandi. Nýr vegur við Berufjarðarbotn á að koma í ár sem og brú yfir Steinavötn. Þá á þverun Hornafjarðarfljóts að hefjast, en meiri hlutin vill seinka framkvæmdum við það. Framkvæmdir við veginn til Borgarfjarðar eystra eru hafnar, en einnig á að leggja slitlega á Vaskarð og milli Eiða og Laufás. Samtals eru þetta rúmir 46 kílómetrar og eiga að kosta tæpa 4,5 milljarða á tímabilinu. Langstæstur hluti framkvæmd á vestur svæði eru á Vestfjörðum. Dýrafjörðagöng verða tilbúin 2020 og hafa verið uppnefnd dýrasti botlangi landsins, þar sem framkvæmdir á Dynjandisheiði eiga ekki hefjast fyrir 2022. En við verklok ásamt umdeildum vegi Gufudalssveit þá styttist leiði milli Reykjavíkur og Ísafjarðar 50 km sem að beinir umferð líklega úr Ísafjarðardjúpi til vesturs Dýrafjarðargöng. Framkvæmdir í Gufudalssveit hafa tafist og meiri hluti nefndarinnar vill að 300 milljónir af fénu verði skorna niður en vill tryggja fé síðar í verkinu. Þá vill meiri hlutin að vegagerðum Veiðileysuháls í Árneshrepp verði flýtt. Verði svo stefnað veruleika sem mörkuð í samgönguáætlun er verið að stíga stærri skref í eflingu samgöngukerfisins en nokkru sinni. Þetta segir talsmaður meirihlutans, talsmaður minnihlutans segir stjórnvöld hafa svelt innviði lengi og það sé dýrt. Síðari umræðum samgönguáætlanir til 5 og 15 ára hósta á Alþingi í dag ef marka má mælenda skrámur umræðan standa lengi því meir en helmingur þingmanna hefur skráð sig þar. Áætlanirnar hafa verið til umfjöllunar í samgöngunefnd nánast í allan vetur enda verið að fjalla veggjöld, borgarlínu og innanlandsflug allt á einu bretti. Og áhuginn mikill, öllum frjálst að senda nefnd skriflega umsögn þingmál og nú þegar hafa borist yfir 3000 umsagnir þessar áætlanir. Verði sú stefna að veruleika sem hér mörkuð, þá það alveg ljóst að við erum að stíga stærri skref í eflingu samgöngukerfisins en stíin hafa verið á Íslandi nokkru sinni áður að ég tel að hægt sé að fullir það. Þrátt fyrir það sýnist sitt hverjum sagði Jón og minnihlutin gagnrýni stjórnvöld harðlega fyrir að hafa vanrækt alla uppbyggingu innviða. Þetta pólitísk ákvörðun stjórnvalda að svelta kerfið til þess að geta hafið nýja skattheimtu á almenningi í stað þess að nota þá skatta sem við borgum nú þegar til þess að tryggja þessa innvið okkar. Og það að svelta innviðina svona, það dýrt. Jæja, Sigurður Ingi Jóhannsson, það verið að ræða samgöngu áætlanir á Alþingi núna þegar ennþá tæplega 30 þingmenn á mælendaskrá. Þú boðar frumvarp veggjöld. Hvenær kemur það? Já, við erum sérst, núna að skoða hvaða leiðir séu bestar við fjármögnuna. Við útilokum ekki að það sé að fara einhverjar aðra leiðir en það þannig að það rétt. Við höfum aldrei sett eins mikið fjármagn í samgönguáætlun. Á næstu 5 árum full fjármagnari áætlun fara 50 milljarðar, 10 milljarðar ári í viðhald og einir 60 í framkvæmdir.
Engu að síður var svona ákall allra sem komið fyrir nefndina í vetur að það þyrfti meira til og þess vegna var það líka skrifað inn í samgöngu áætlun haust að það þyrfti að skoða aðra leiðir, það erum að skoða, niðurstaðan gæti orðið það að það kæmi þetta frumvarp sem ég var með á þingmálaskrá, mars, apríl, maí, það mun ekki breyta öllu en síðan hérna stemt að því að vera með nýja samgöngu áætlun haust sem við erum búin að ræða þessu betur. En hvað segir þá þá gagnrýnir sem er búin að koma á þessu veggjöld, það sé verið að mismuna landsmenn? Ég heyri tón sumra að það sé fyrst og fremst verið að leggja þessi gjöld á Suðurkjördæmi. Ég heyri aðra segja að það sé hérna innan höfuðborgarsvæðisins og síðan er umræðan jarðgöng, hún er auðvitað á algjörum villugötum. Þar hefur verið talað að setja upp gjöld, ekki þess að borga stoppkostnaðin aftur, heldur þennan umfram viðhalds og öryggiskostnað, umfram það að... En landsbyrðin er áhyggjufull út af þessu. Og allir myndu þar að lendi leggja eitthvað neginn sitt að mörkum. Og ég hef lítið svo á að hérna, kerfið okkar, vegakerfið, er eitt og við nýtum það öll á einhverju tímapunkti. Og ef við viljum fara hraðar og ég held að það sé svona allflestir í þá umferðar öryggis, þá er þetta ein leið, en ég útiloka ekki að við séum, við erum að skoða allar leiðir en, í því. En verður rukkað, verða veggjöld rukkuð við öll göng sem til eru á Íslandi? Það er eitt af því sem er til skoðunar. Hver er þín afstaða? Hvað vilt þú gera? Mér finnst ólíklegt að það verið gert í öllum göngum, einfallega vegna þess að sum þeirra eru nú kannski ekki bara alveg boðleg nútímanum og umferðin lítil, þannig að það tekur því nú varla. En tökum sem dæmi í Hvalfjarðargöngin, þar sem að kostnaðurinn er 300 miljónur á ári við að halda sama viðhald og öryggisstigi og annars þar umfram kostnað. En rétti lokin svo tölum ekki bara veggjöld, það er líka verið að tala um að niðurgreiða innanlandsflug fyrir íbúa landsbyðinni. Er það ekki töluvert mikil mismunun fólkinni því? Nei, ég held að það sé akkurat þar verið að jafna tækifæri fólks, þeirra sem búa lengst frá og horfa til annarra þjóða sem hafa farið þá leið og gefist vel. Takk fyrir að koma hingað, Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra. Takk. Og við snúum okkur þá að, já, ekkert allt öðru en frekar líkt, því Íslandsmet var slegið í gangagrefti í síðustu viku þegar Dýrafjarðargöng lengdist 111 metra. Fyrrametið er einnig úr Dýrafjarðargöngum, en það var sett í maí þegar 105 metrar voru grafnir á einni viku. Göngin eru nú orðnir tæpir 4,5 kilometrar að lengd, sem eru 84% af heildar lengd gangana. Nú eru 850 metrar eftir að gegnumbroti milli Dýrafjarðar og Arnarfjarðar og er það áætlað í lok apríl. Verkstjóri Metro Staff segir að í vikunni hafi allt gengið upp en einni hafi ekkert útskot verið grafið á þessum kafla. Áætlu verklok eru í september á næsta ári. Varaformaður utanríkismálanefndar segir að margt þurfa að skýra betur í yfirlýsingu utanríkisráðherra stuðning við leiðtoga stjórnarandstöðunnar í Venezuela. Formaður Viðreisnar gagnrýnir að ráðherra hafi ekki ráðfært sig við nefndina áður en yfirlýsingi var send út en samkvæmt lögum beri honum að hafa ítarlegt samráð við nefndina. Eins og framkom í fréttum okkar í gærkvöld sendi Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra frá sér yfirlýsingu á Twitter þar sem íslensk stjórnvöld lýsi við stuðningi við Juan Guaidó, leiðtoga stjórnarandstöðunar í Venezuela, rétt eins og 20 önnur Evrópuríki gerðu í gær. Þá sagði Guðlaugur Þór mikilvægt að haldnar verði kosningar í landinu sem fyrst. Utanríkisráðherra hefur hins vegar verið gagnrýndur fyrir að hafa ekki haft formlegt samráð við utanríkismálanefnd Alþingis svo stórt mál. Mín afstæða er svo að það er margt í þessar yfirlýsingu sem það er að skýra nánar og það er einmitt þess vegna sem að ég hef óskað því að ráðherra koma að funda utanríkismálanefndar á morgun og hann hefur tekið vel í það og mun koma og mæta á fundin til þess að hérna, útskýra sín afstöðu og afstöðu ríkisstjórnarinnar varðandi þetta mál. Var samráð haft við ykkur áður en þessi yfirlýsing var kynnt? Ég myndi segja ekki nægjalegt samráð. Formaður Viðreisnar sem jafnframt á sæti í utanríkismálanefnd styður það að Ísland fylgi öðrum Norðurlöndum og stefnu sem ESB hafi sett fram en segir ljóst að fara þurfi vel yfir yfirlýsingu utanríkisráðherra. Þetta var ekki samráð, þetta var tilkynning og ég þakka fyrir það að utanríkisráðherra skildi hringja og tilkynna með þetta en þetta er ekki samræmi við 24. grein þingskapalaga sem kveður á ítarlegt samráð utanríkisráðherra við utanríkismálanefnd þingsins. Slíkt samráð var ekki viðhaft en við fáum tækifæri á morgun til þess að fara yfir þetta mikilvæga mál og önnur mál sem á borði ráðherra. Tveir þingmenn Pírata gengu upp að ræðistól Alþingis síðdegis með fokk ofbeldi húfur á höfði. Þetta gerðu Björn Leví Gunnarsson og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir við upphaf ræðu Bergþórs Ólasonar þingmanns Miðflokksins í umræðum samgönguáætlun. Bergþór sneri fyrir mánuðinum aftur úr leyfi sem hann fór í eftir Klausturmálið. Hann var einn þeirra þingmanna sem höfðu sig mest í frammi í umræðum það í kvöld.
það kvöld. Endurkoma Bergþórs og Gunnars Braga Sveinssonar, flokksbróður hans á þing, hefur vakið hörð viðbrögð á Alþingi. Miklu skiptir að bæta þjónustu við fanga til að koma í veg fyrir að þeir brjóti af sér á ný og gegn nýjum fórnarlömbum. Þetta segir afbrotafræðingur, tæplega helmingur fanga hefur áður setið í fangelsi. Maður sem hefur setið í fangelsi gagnrýndi í fréttum RÚV nýverið að ekki væri meiri stuðningu við fanga bæði á meðan áplánun stendur og eftir að henni líkur. En hvers vegna ætti samfélagið að verja meira fjármagni til þess að styðja þá sem hafa brotið lög og oft valdið fólki harmi? Rannsóknir okkar sýna á föngum að staða þeirra í heildina er mjög slæm og mjög bábórin. Og sérstaklega þeirra fanga sem eru að koma aftur í fangelsi. Vandi þeirra er margþættur. Í nýjustu áskýrslu fangelsismálastofnunar frá því 2016 kemur fram að tæplega 54% fanga sem luku á plánun voru að sitja af sér dóm í fyrsta skipti og ríflega 46% höfðu afplána dóm áður. Í rannsók sem var gerð 2015 kom í ljós að 20% fanga höfðu ekki lokið grunnskóla. Þá höfðu 70% fanga fengið einhvers konar greiningu, ofvirkni, lesblindu, skriblindu og eða athyglisbrest. Við sjáum stórfellda áfengis- og vímuefna fíkn, sérstaklega á þeim sem eru svona síbrotamenn og eru að koma aftur í fangelsi. Þeir munu snúa aftur út í samfélagið og þess vegna skiptir að mjög miklu máli að þessi gert eitthvað í hlutum og málefnum þessara einstaklinga. Brýnt sé að draga úr líkunum að því að þeir brjóti af sér á ný og gegn nýjum fórnarlömbum. Styðja þurfi fangana með þeir sitja inni með ráðgjöf og aðstoð til náms og vinnu. En ekki síður líka þegar þeir eru að loki sinni afplánunum og eru að fara út í samfélagið nýju að það sé einhver stuðningur þar eða umgjörð sem hjálpar að byggja brú frá afplánuninni yfir í samfélagið sjálft. Aðstoða þurfi fanga við að fá vinnu, húsnæði og að greiða niður skuldir. Krúnudjást sem stóli var úr dómkirkjunni í Strängnäs í Svíþjóði fyrra sumar fundist í nótt. Munirni fundist í sorptunnu í Stokkólmi, 22 ára karlmaður hefur verið í haldi grunaður aðildarþjófnaðinum og í dag átti að vera síðasti dagur réttarhalda yfir honum. Þegar fregnir bárust af fundinu var réttarhaldunum frestað. Maðurinn sem er í haldi hefur viðurkennt að hafa stólið reiðhjólm og báti sem þjófarnir notuðu en segist hvergi hafa komið nær í krúnudjástunum sjálfum. Og það skulum við líta á hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. HM í alpagreinum hófst í dag, Mikaela Shiffrin sýndi mátt sinn og megin. Lindsey Vonn hættir keppnið að loknu HM og hún satt fyrir svörum í dag. I'm too old for this shit, so. Og spennan magnast í topparóttu ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Samgöngur hafa raskast vegna veðurs í dag. Vegum hefur verið lokað víða sunnanvert landið og öllu innanlandsflugi var aflýst frá hádegi útliti fyrir versnandi veður í kvöld. Vopnabræður Hauks Hilmarssonar sem börðust með honum í Afrín hérað í fyrra eru þess fullvissir að hann hefði fallið þar. Haukur komst til Afrín með því að gerbreyta útliti sínu. 10 létust og 30 voru fluttir á sjúkrahús eftir stórbruna í fjölbýlishúsi í miðborg Parísar í gær. Andlega veik kona var handtekin grunuð að hafa kveikt í húsinu. Stefnt er að 200 milljarða vegaframkvæmdum á næstu 5 árum, tæpa 60 milljarða á að fá með veggjöldum á suðvesturhorninu. Tekist er á samgöngu áætlun á Alþingi nú. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum, veðri og Kastljósi og síðan er að Kveikur að hefja göngu sína á ný klukkan 8 í kvöld. En næstu fréttir verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf nýjustu fréttir RÚV.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.